Online Manipuri numidangi pau yengbiriba pumnamang puthoi lai somna khurumjari ahanbada maroiba pau. Poliski thamna pokpi amadi tongan bachingi mafamsingda leiramba Kuki Millitantsing Takthokhre Khutlai matik chana paiba Kuki Millitantsing na Imphal East District ki lamlai kendra gi manung chana leiriba mitei singna namna khundaba khulsing sana sabi sabungko khunau sabungko khunjau thamna pokpi santi khongbal amadi uyok chingna chingma mafamsingda masing yamlaba security forcing Junction na haukiba thang janumita ki paktak na operation chathaduna mafam aduda maning tamna operate toramba Kuki Millitantsing Takthoktuna security forcing na mafam adu maipang na occupy tawba ngamkhre haukiba numit mga nimuk asida Kuki Millitantsing na mitei singna tariba khulsing da akan balan chatharakpagi khul kharagi nupi angang yauna khunjasing police na makhoi Casper da half tuna safagadam mafam singda puthorakhibani amarom da ngarang ayuk police ki IGP law and order themthang ngasang bana luchingba combined force na Kuki Millitantsing na maitai khul tamna attack torofam oiriba thamna popu uyok ching amasung yangang popu uyok ching thakta changsenuna search operation sing chathabangam ki ngarang mafam sing aduda paktak na chathakhiba thiba humbagi thaba aduda Imphal East ki SP na luchingba police ki team 4 Suba Maha Regiment BSF CRPF amadi masing yamnaba state force ki personnel sing su yauki thamna pokpi ki uyok ching da central force thamkhibadagi Kuki Tare sing nomai kabla khidrei Kuki Tare sing na nomai kap selakna mitei khul kya dalandara khiba mafam khangna Manipuri ngana lokhotpam thokwa thaba lokhatana leiramba adu handang mikap thorakpadagi Kuki Tare sing na nomai ton ya kap selakna landa fam oriba Imphal East ki thamna pokpi yengang pokpi meya da leiriba uyok ching haina khangnariba mafam asi dangarang dagi hauna central forcing changsin na laikhibadagi Kuki Tare sing na nomai kap sinduna landa ba lepkhre haina khunja sing na phongdoragli khunja sing na phongdorakpagi matung inadi sana sabi yengang pokpi thamna pokpi na jingbada leiba maitai khunja kaya Kuki Tare sing na yamna toina nomai kapsilakpadagi masa-masagi mayumda leiba ngamdaduna lanjena duna leirakhiba adu ngasidagi hauna masa-masagi mayumda hanjinba haunaraglei sana sabigi mayada su kamanu team ama thamduna ngak senbagi thabak paikhale hari pausina hai hauji uyok ching haina khangnariba mafam asida CRPF BSF na chingba thomjinduna ngarangdagi hauna ngak senbagi thabak chathaba haukhre loinana hayengdagi hauna hariba mafam aduda central security force sing leifam chemgat chagat nabagi thabak paikhat pahuragani hari uyok ching lomdagi Kuki Tare sing chenthokraba matungda haujik sana sabigi mamang thangba sarukta leriba natum ching amadi urangpat hariba chinggi saruk sing asida Kuki Millitantsing changsinduna leire hariba mafam asida mass combing operation chathaduna Kuki Tare sing takthokta tarabadi makhata na nongmai kapsilaktuna landarakpagi thajaba yamna nakna lei hari Chanpur amadi Tamenglong district dagi khulai kaya marom phagale Chanpur district ki manung chana leiba Maulam village ta security ga punba combine team ama nangarang thiba humbagi thabak chathabada Khutlai paiba sing na lotsinuna thamnamba oigani haina chingnaba khulai kaya fagat mangamkhre fagalaba khulai sing adudai magazine yaudaba inchas excalibur ama magazine yauba 9mm pistol country made ama magazine yauba single barrel rifle ga loinana kapi yariba inchas ki maru ahum fagat pangamle hairi amaromda Technopol district ki manung chana leiba Saibam village ta security ga punba combine team na ngarang thiba humbagi thabak chathabada matamduda su lotsinuna thamlamba khulai kaya fagat pangamkhre fagalaba khulai sing adudi magazine yawa 303 rifle ani 12 bore gi single barrel gun ama pompy gun ama IED turret hand grenade manga pompy maru manga detonator nifu kape yariba maru humfu mine detonator ahum Motorola radio set amaga loinana charger manga fagat pangamle fagalaba khulai sing asi mari leinaba police station da khusinakre hari irang manung seda environment amadi tungi yumbi kanabagi pandamda changsil leba popi yanthatpagi thaba asi mathang chahi dagi di tawdanaba popi pambi tharagum si bisorjit environment and climate change ki minister thongam bisorjit na Manipur gi irang manung asida environment amadi tungi yumbi kanabagi pandamda changsil leba popi yanthatpagi thaba asi mathang chahi dagi di tawdanaba popi pambi tharagum si haina appeal tawkhre Wafam asi Directorate of Environment and Climate Change na puthokpa kumja 2025 ki calendar phongbuga mari leinana Porompata laiba Directorate asigi conference hall da pangthokpa thoramda mahangna phongdokhibani Environment and Climate Change ki Director amadi ate official sing yauna pangthokpa thoram aduda Minister Bisorjin Hai Global Warming amasung Climate Change na pirakliba chaitheng sing asi thengnanaba ngamnaba State Nodal Agency da thodang khara sinarai madudi Environmental Clearance ki Grant gidamak State Environment Impact Assessment Authority semba Land Acquisition ga mari leinaba Social Impact Assessment ki report haba State asida leiriba wetland sing kanabagi damak Manipur State Wetland Authority semba pollute oriba tural sing
rejuvenate taunabagidamak reserve rejuvenation committee semba chahi amagi action plan puthoknabagidamak state nodal agency for climate change semba asina chingbani sinaragliba thaudang asigi manung chana kumja 2024-25 ki oina thabak thoram kaya paikhatnabagi pandam thambaga loinana project khara sumapung fana loisinba ngamkhre masida district level office amasung district level environment monitoring cells semba laikre kumja 2025 tagi 2030 fawbagi state environment policy amasung state environment report 2025 puthoknaba honari Nambul river rejuvenation project mapung phana loisinba ngamkhre Imphal Kongba river rejuvenation gi damak sanction tarwakle Akampat Yubraspali Takhok Usoi Pokpi amadi Asai Loklen Matai water body sing samganaba amadi maroiba pukri singsu samgot chaganabagi thawrang leire Tural sing da fata haudi amasung plastic ki polam sing sangdoknabagi project NEC da ayaba pirakle Yaral Pat Jaimeng Lake Waithau Phumlom Pat amadi Utra Pat kanabagi thabak thoram singsu akan mamong da paikhali haina minister na phongdokhi thoram aduda minister na makhata na hai manadaba wakalon puthoklaga ikoi masal punsin ba yadana basin bagi mahut chaukhot lambida changsin ba yagadaba wakalon da yumfam oiraga apunba Manipur ama semgat minasi Manipur gi irang manung asida environment amadi tungi yumbi kanabagi pandam da changsiliba popi yanthatpagi thaba asi mathang chahi dagidi taudanaba popi pambi thargumsi madugi mahut hena senthok leigadaba amadi tungi mirol dasu chaithing phangloidaba atai pothokna mahut silasi popi pambi thabada amadi yanthatpada chatliba matam asi makhata na changhandanabagi thawrang tawbana pumna makki afaba oigani aikoi khudingmak na ngakpiba amasung kauthokpa haiba wakhalon asida punna thabak tawminarabadi chawkhatpa amasung nungaiba Manipur ama soidana oiba ngamgani haiki